7 pesawat tempur Perancis yang mendarat darurat di Aceh lagi latihan di laut lepas. 7 pesawat tempur milik Angkatan Laut Perancis yang mendarat darurat di Aceh sedang melaksanakan latihan di laut lepas. Pesawat jenis Pesawat Rafael berangkat dari kapal induk yang sedang berlayar menuju Singapura. Dia awalnya bergerak di zona bebas, tidak masuk wilayah Indonesia. Di radar juga awalnya berkantor mereka tidak masuk ke wilayah teritorial kita. Kata dan Laut Sultan Iskandar Muda, Kolonel PNB Hendro Arif kepada wartawan di Lanud Sultan Iskandar Muda di Blang Bintang, Aceh Besar, Sabtu 18 Mei 2019 malam. Saat itu pesawat tempur take off dari kapal induk sekitar pukul 10 pagi. Latihan udara ke udara atau juga disebut exercise air to air itu mengambil rute kapal induk Charles De Gaule, area kapal induk. Rencananya ketujuh pesawat tempur tersebut kembali ke kapal induk sekitar pukul 11.30. Namun karena cuaca buruk, awak pesawat mengirim pesan darurat ke bandara atau pangkalan militer terdekat. Ketujuh pesawat itu akhirnya memilih Lanud Sultan Iskandar Muda. Ketujuh pesawat akhirnya mendarat darurat sekitar pukul 11.45. Secara aturan keselamatan penerbangan, kita tidak bisa menolak. Jelas, intro. Setelah mendarat, TNI memeriksa identitas kru pesawat tempur tersebut. Dari pemeriksaan fisik yang dilakukan TNI AU di Lanud Sultan Iskandar Muda, diketahui kru tidak membawa senjata perorangan. Hanya di salah satu pesawat dengan nomor ekor 39 terdapat peluru kendali dummy jenis misil interception combat arin atau juga disebut MICA. Indra mengungkapkan 4 pesawat tempur tersebut saat ini sudah kembali ke kapal induk, sementara 3 lagi masih berada di Lanud Sultan Iskandar Muda. 1 pesawat mengalami masalah teknis. Tim teknisi asal Prancis yang berada di kapal induk sedang melengkapi dokumen untuk dapat mendarat di Aceh. Setelah diperbaiki, pesawat akan kembali ke kapal induk. Kita juga sudah menghubungi kedutaan besar mereka di Jakarta, ungkapnya. 4 pesawat sudah dapat memenuhi administrasi yang sesuai dengan prosedur negara kita dan dapat kembali lagi ke kapal induk. Namun ada 3 pesawat yang belum bisa kembali karena ada alasan teknis. Ada masalah administrasi, juga teknis. Mungkin administrasi apa yang bisa kita tulis, administrasi seperti apa yang mereka tidak lengkapi. Pantauan radar dari kuantitas pun sudah memantau pergerakan mereka dan awalnya